Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. A'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kita teruskan siri pengajian kita Talbisul Iblis. Kita masih bicarakan Al-Babus Sadis, bab yang ke-7, yakni Talbisul Iblis ala al-wulati was-salatin. Bab yang berkaitan dengan tipu daya iblis terhadap para pemerintah dan penguasa. Bagaimana iblis menyesatkan dan memperdayakan orang yang diberi kuasa, kekuasaan memerintah dan memimpin. Nomor 1 telah dijelaskan, annahu yuriyahum annahu Allah Ta'ala Azza wa Jalla yuhibbuhum. Iblis akan bisikkan dan yakinkan kepada mereka dengan sebab terpilihnya mereka menjadi penguasa, menjadi pemerintah, sebagai tanda, sebagai bukti bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat-sangat menyayangi mereka. Artinya, kekuasaan yang mereka dapat bukti bahwa bukti cinta Allah kepada mereka. Ini talbis. Talbis kerana orang yang merasa disayangi oleh Allah hanya kerana yang diminta dikabulkan adalah sesuatu yang salah. Jangan merasa Allah sayang kita hanya kerana setiap apa yang kita minta kita dapat. Kerana kasih sayang Allah tidak boleh ditentukan pada apa yang Dia berikan kepada kita, apa yang Dia tetapkan buat kita. Ini penting sekali. Kerana apa yang Allah lakukan kepada hambanya, yang diberikan atau yang tidak diberikan, dikabulkan doa hambanya atau sebaliknya, bukan sebagai bukti mutlak sama ada Allah sayang atau sebaliknya. Orang yang punya fikiran seperti ini adalah sudah terkena apa yang dipanggil talbis iblis. Jamaah boleh lihat jika maulah. Kalau mau jamaah boleh lihat firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surah 89 ayat yang ke-16. Kalau rajin, kalau ada masa boleh lihat. Surah 89 surah Al-Fajr ayat 16, 15 dan 16. Tak kira dia penguasa ke, bukan penguasa ke, orang berniaga ke, orang berkarya ke, orang berusaha ke, muda atau tua, bila
dia fikir Allah sayang dirinya hanya kerana setiap yang diminta Allah bagi, hanya kerana setiap yang diusahakan berjaya, hanya kerana setiap apa yang dicita-citakan tercapai. Ia adalah satu kesalahan. Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam ayat yang ke-16, ayat 15 dan 16, fa'amal insan idza mabtalahu rabbuh fa'akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Adapun manusia itu apabila Allah uji dia, Tuhannya mengujinya, Tuhannya telah memberikannya apa saja yang dia minta, Tuhannya telah memberinya nikmat, maka dia insan itu akan kata, Tuhanku telah memuliakan aku. Dia merasa dimuliakan hanya kerana yang diminta dapat. Dia merasa telah dicintai oleh Allah hanya kerana ia berjaya menang dalam pilihan perebutan kuasa. Talbis yang paling ketara sekali. Sebaliknya, wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqah fayaqulu rabbi ahanan. Dan adapun apabila Tuhannya telah mengujinya dan menyempitkan rezekinya, fayaqulu rabbi ahanan, dia pun akan kata, Tuhanku telah menghinakan aku. Bila apa yang dicita-citakan tidak tercapai, bila yang diusahakan gagal, bila yang dicari tak dapat, dia merasakan bahawa Allah dah tak suka dia. Walhal ridha ataupun tidaknya Allah tidak boleh kita nilai dengan apa yang Allah lakukan terhadap kita. Habis bagaimana kalau kita nak tahu Allah suka kita atau tidak, ridha atau tidak? Panduannya bukan ayat ini. Panduannya yakni dalam ayat yang lain. Panduannya jadi ayat yang lain. Jamaah boleh lihat di dalam surah Az-Zumar. Ini panduan dia. Jika kita mengetahui Allah ridha kepada kita ataupun tidak. Di dalam surah Az-Zumar, surah 39, ayat yang ke-7, itulah panduan nak mengetahui Allah ni suka kita atau sebaliknya. Bukan surah Al-Fajr tadi, bukan Fajr 15-16, tapi Az-Zumar ayat 7. Allah berfirman, wa in takfuru fa innallaha ghaniyun ankum. Jika kamu kufur, wahai manusia, sesungguhnya Allah itu maha kaya daripada kamu. Artinya Allah tidak berhajat pun kepada ibadah kamu. Jika kamu kufur, Allah sebetulnya tak pun berhajat akan ibadah kamu. Kekufuran kamu tidak mengurangi kemuliaan Allah. Keimanan kamu tidak menambahkan kekayaan Allah. Allah Ghani. Sungguh pun Allah ini Ghaniyun, tidak terjejas dengan kekufuran hambanya dan tidak mendapat apa-apa manfaat daripada kepatuhan dan ketaatan makhluknya. Wala yarda li ibadihil kufra. Allah tidak ridha kekufuran daripada hambanya. Benar, jika hambanya kufur, Allah tidak rugi, tapi Allah tidak ridha. Beza tu ya. Kalau bertanya, adakah Allah suka bila hambanya kufur? Tidak suka. Adakah Allah tak suka hambanya kufur ni kerana Allah rugi bila hambanya kufur? Tidak juga.
tidak menjejaskan kemuliaan Allah bila hamba kufur, tapi Allah tidak ridha. Wa in tashkuru yardau lakum, dan jika kamu syukur, dia Allah tu ridha pada kamu. Tengok, ridha tak ridha dan suka tak suka Allah kepada hambanya, yakni boleh dilihat, boleh dinilai melalui apa? Sikap hamba itu. Bila hamba itu kufur, Allah pasti benci. Bila hamba itu syukur, pasti Allah ridha, Allah suka. Apabila hamba itu kufur, pasti Allah benci. Banyak benda yang salah dibuatnya, banyak larangan dilanggarnya, pasti Allah benci. Walaupun ketika itu Allah kabulkan hajatnya, Allah berikan permintaannya, Allah jayakan usahanya, Allah bagi kemenangan dalam perebutan kuasa. Jadi tak semestinya dijayakannya seseorang sebagai tanda Allah itu ridha. Ridha atau tidaknya tengok orangnya. Sebaliknya, Allah kata jika kamu syukur, Allah ridha kamu. Ya. Bila kita patuh pada syariatnya, buat yang disuruh, tinggal yang ditegah, pasti Allah ridha. Walaupun pada saat itu tak ada satu pun permintaan hamba tadi yang dikabulkan. Usaha gagal, ikhtiar tidak menjadi, segala macam yang dilakukan serba tak kena, bertanding banyak kali asyik kalah saja. Tapi ingat, selagi yang kalah si kalah, dan memang dia dicipta untuk kalah. Mungkin dia dicipta untuk kalah, kan? Walaupun kalah, jika orang itu tak langgar syariat, walaupun kalah, jika orang itu patuh syariat, buat yang disuruh, tinggal yang ditegah. Kalau gunakan bahasa Al-Quran, surah Az-Zumar ayat 7, jika ia bersyukur, Allah ridha. Allah ridha. Coba nak meyakinkan diri seperti ini pun bukan main susah. Orang merasa disayangi oleh Allah, biasanya orang merasa disayangi oleh Allah jika semua yang dia nak dapat. Wahal itu salah di sisi agama. Itu yang Allah tegur di dalam surah Al-Fajr tadi, Fajr 15-16. Jadi bayangkan jika dalam perkaitan yang kita pelajari ini, bila seorang pemimpin, penguasa yang diberi kekuasaan memerintah merasa seperti ini, inilah talbis, inilah tipu daya iblis. Sebab dengan merasakan bahwa Allah cinta dia, dengan merasa Allah sayang dia, yang mana orang merasa berbuat salah. Orang yang buat salah dan tidak merasa bersalah, itu sudah talbis yang paling kuat. Sebab itu bila kita terlanjur buat salah dan kita merasa bersalah, bersyukurlah. Bila kita berbuat salah dan masih mampu merasa bersalah, bersyukurlah. Bersyukur bukan kerana buat salah, bersyukur kerana masih mampu merasa bersalah. Orang yang berbuat salah dan merasa bersalah itu jauh lebih baik daripada orang yang berbuat baik kemudian ujub. Orang buat salah dan merasa bersalah jauh lebih baik daripada orang yang berbuat baik kemudian ujub. Dan ujub. Tuh yang pertama yang telah kita beri. Walhal hakikatnya tidak begitu. Tidak semua yang diberi, apa yang diminta, Allah sayang. Dan ini akhirnya tengok, ini bermakna kita benar, kamu yang salah. Apa buktinya? Ya, kami menang, kamu kalah. Kalau betul lah kamu ini diridhai Allah, pasti kamu tak pernah digagalkan dalam usahanya. Wa'iyadzubillah. Yang kedua yang telah kita pelajari, yakni annahu yakul lahumul wilayah taftakiru ila haibah
fatakabrun an talabil ilmi. Setelah sampaikan ini yang sebagai untuk mengingatkan semula ya. Talbis iblis yang kedua kepada penguasa itu dinyatakan, yakni iblis membisikkan pada mereka, berkata pada mereka penguasa-penguasa ini bahwasanya karena anda sekarang sudah ada kuasa, anda ada kuasa sekarang, maka kekuasaan itu perlu kepada kehebatan, perlu kepada kewibawaan. Ingat, jaga kewibawaan anda. Anda tidak boleh lagi seperti dahulu. Anda mesti menjaga kewibawaan supaya orang akan terus hormat. Jadi jika sekiranya, hatta iblis bisikkan, jika sekiranya awak bodoh pun jangan belajar, malu. So belajar ke kena duduk depan jaga wibawa itu. Orang belajar ni kan orang yang belum tahu kan. Orang tahu. Bila nanti awak belajar, nampak yang orang lain nampak yang awak tak tahu. Jadi elok tak belajar supaya orang nampak yang awak tahu, walaupun hakikatnya tak tahu. Kena jaga wibawa, haibah. Akhirnya sombong dari mencari ilmu. Wa mujari ulama bi'araihim. Kalau sebelumnya lebih banyak mungkin menegur orang, tapi selepas ada kuasa lebih banyak minta ditegur. Ini ya kena itu. Iblis kan ingat, jaga wibawa. Jangan sikit-sikit bagi salam. Jangan sikit tunggu orang lain bagi salam. Dulu awak belum ada kuasa, bolehlah dari jauh-jauh setiap orang di pasar, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Nah, jabat dengan tangan orang itu pun agak segan pun, maklum tangannya ada bau ikan. Tak boleh, Assalamualaikum. Saya pun biasa tangkap ikan. Masa kecil-kecil saya pun cari ikan. Cerita kecil zaman kanak-kanak. Setelah katakanlah ada kuasa, hilang ni. Iblis bisikkan, ingat, ente sekarang sudah orang besar. Jangan buat seperti mana sebelum ente ada kuasa. Jangan keluar masuk pasar, Assalamualaikum. Nanti orang tak hormat. Tunggu mereka datang bagi salam. Ini talbis jemaah sekalian. Ini tipu daya iblis, ini makar iblis. Habis bila nanti saya boleh macam dulu? Bila sudah tidak kuasa lagi? Bila tak kuasa kan, saya lain ke je, masih kenal. Macam pernah tengok, baru pindah ke? Masa itu baru. Inilah banyak sekali iblis ni berleluasa sekarang. Waliyadzubillah, ta'udzubillah. Tidak begitulah sepatutnya. Orang yang ada iman lawan itu. Dilawan. Sehingga bila dia merasa begitu, sebenarnya telah dia memenuhi bahawa karakter manusia ini suka mencuri berbagai perilaku daripada teman-teman mereka. Itu. Fa yatabul ladina ma'lum ana tab'a yasriku min khisalil mukhalatain. Fa idza khalatu uthidu al-juhal bi syar'i salatu min salihim ma indahu minha wa la yara ma yaqawimha wala ma yazu anha wa dzalika sababul halak. Diingatkan oleh Ibnu Jauzi ini supaya siapa saja yang diberi kuasa memerintah sedar akan perkara ini, bahawa perbuatan seperti ini, perangai seperti ini tidak harus ada. Begitu maksudnya. Begitu maksudnya. Bukan untuk menyalahkan seseorang, bukan. Bila nanti suatu saat, seolah-olah Ibnu Jauzi kata, kamu diberi kuasa oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk memimpin, jangan seperti ini, jangan punya perasaan seperti itu, jangan punya pikiran seperti itu. Perasaan seperti itu, pikiran seperti itu ialah talbis iblis. Iblis tidak biarkan kamu menjadi orang yang berjaya. Dalam arti kata yang sebenarnya, radhiyallahu anhum wa radu'an. Sebab tadi saya katakan, Allah suka ke tak suka bukan bergantung pada apa yang Allah berikan pada kita, tapi terletak pada bagaimana sikap kita kepada Allah. Nak tahu Allah suka ke tak suka pada kita, nak tahu Allah suka tak suka pada orang lain, nak tahu Allah suka atau tak suka dengan keluarga kita, Az-Zumar
Az-Zumar 7. Cepat jawablah. Adapun orang yang Allah jayakan semua usahanya, diberi kemewahan yang melimpah-limpah, diberi kekuasaan yang kekuasaan yang besar dan lama, tidak boleh dijadikan tanda aras, kayu pengukur, benchmark bagi Allah ni suka atau tidak. Benar, ada orang yang Allah suka pada Allah, orang-orang yang Allah sukai, kemudian Allah bagi apa yang dia minta. Betul? Ada juga orang yang Allah benci, kemudian Allah gagalkan semua usahanya. Betul? Tetapi yang dimaksudkan oleh surah Al-Fajr ayat 15 dan 16 tadi ialah apa saja yang Allah berikan pada hambanya ini jangan dijadikan tanda aras. Itu yang salah. Ada hamba Allah yang Allah suka, lalu Allah bagi kemewahan. Tapi juga ada hamba Allah yang Allah benci dan Allah murka, juga diberi kemewahan. Kalau itu tanda suka atau tidak suka bukan apa yang Allah berikan padanya. Ada hamba Allah yang Allah tak suka, kemudian Allah susahkan hidupnya. Ada juga hamba Allah yang Allah ridhai dan Allah timpakan pelbagai macam ujian dan kesusahan. Kalau itu bukan kesusahan sebagai tanda Allah suka atau tidak suka, sikap kita kepada Allah. Sebab itu, bila orang tidak pandai menempatkan dirinya seperti itu, ya akan datanglah talbis yang kedua itu. Akhirnya Iblis kata, sekarang kamu sudah gini, ingat, jaga wibawa. Haibah itu wibawa. Betul ya Pak Abu? Ada apa bahasa Melayu? Wibawa. Wibawa ni bahasa Melayu ke bahasa Inggeris? Wibawa. Tahu ya, bahasa Jawa kot. Wibawa. Wibawa. Ya, begitulah. Tahu ya wibawa maknanya? Apa ya? Oh, dia itu berwibawa. Wibawa lah. Wibawa. Haibah dalam bahasa Arabnya. Haibah. Dengan begitu, ya mungkin wibawa, karisma. Karisma. Ada ya, karisma. Karisma. Bukan karisma kapur, itu bukan. Dengan begitu orang jadi gerun. Jadi gerun. Bila yang kedua itu sudah, Iblis sudah percaya memasukkan tahap yang kedua, apa yang ketiga? Langkah ketiga, annahu yukhawwifuhumul a'da wa ya'muruhum bitashdidil hijab fala yasilu ilaihim ahlul mazalim wa tawani min jalibi sardi raf'il mazalim. Yang ketiga, muka surah 161 terjemahan Melayunya. Ini kesimpulan-kesimpulan penting saja. Iblis akan menanamkan pada mereka rasa takut akan musuh-musuhnya dan menyuruh mereka membuat perlindungan yang sangat kokoh lagi kuat, sehingga orang zalim tidak dapat menyentuh mereka. Apa maksudnya? Bila yang kedua tadi telah berjaya, Iblis telah berjaya. Yang ketiga ini, pemimpin-pemimpin yang ditalbis oleh Iblis akan berusaha untuk menjadikan musuh-musuhnya atau orang lain takut kepadanya. Akan berusaha untuk mentasydidil hijab. Tasydid hijab itu bahasa terjemahan mudah ialah, ini bahasa saya, jangan ikut-ikut. Tasydidul hijab itu maknanya mempertebal dan mempertinggi dinding. Tahu? Tak tahu? Tahu dinding? Tahu. Tebal? Tahu. Tinggi? Ya tahu lu sama nanya. Mempertebal dan mempertinggi dinding. Bila sudah ada kuasa, dipertebal dindingnya, ditinggikannya dindingnya, supaya ia ada jarak dengan rakyat yang dipimpinnya. Tahu? Sedangkan pemimpin sepatutnya mesti dekat, tapi diciptakan jarak.
Ya bagaimana ya rakyat hendak mengadunya? Sulitnya bukan main, susahnya bukan main. Bila rakyat ada masalah, bila rakyat ada perlukan pertolongan, bukan main susah nak mengadu. Kan? Nak berjumpa pun kena buat temu janji. Nak berjumpa pun, nak tanya pun kena buat appointment. 6 bulan 10 hari buat appointment. Sesetengah nak buat appointment 9 bulan 10 hari. Sama dengan masa perempuan mengandung. Jadi kalau orang tu buat appointment, katalah mula mengandung, lepas beranak baru boleh jumpa. Itu pun hanya nak serahkan borang. Bila itu akhirnya, oh betul lah, susah sungguh nak benda juga. Akhirnya tengok, yang berjaya jumpa merasa, alhamdulillah saya jumpa lah, berjaya semua, saya jumpa. Iblis yang suruh, bila ada pemimpin tergerak hati untuk menciptakan jarak, menciptakan jurang, dibuat jurang lebar-lebar dan dalam-dalam antara dirinya dengan rakyat yang dipimpinnya, membuat dinding setebal yang mungkin, setinggi yang boleh, supaya orang tidak dengan mudah mendekatinya. Kan kontrasnya dengan sebelum dapat kepemimpinan, sebelum dapat kekuasaan, kalau boleh tak ada pagar, kalau boleh tak ada pendinding dengan orang yang dah. Bila dah jadi, ini adalah talbis. Kalaulah ada pemimpin seperti itu kepada rakyatnya, sehingga orang yang zalim payah hendak mendapat pembelaan. Sebab itu dalam ayat apa, dalam tadi dinyatakan fala yasilu ilahil madzalim, sehingga tidak dapat disentuh oleh siapapun. Tak dapat disentuh siapapun. Dari jauh mungkin tengok, kalau lalu mungkin pemimpin lalu, oh terpaksa lah tengok dari jauh. Biasanya negara-negara yang diktator ni zaman sekian ni ya, negara-negara yang dipimpin oleh diktator macam tu biasanya. Kalau penguasanya, ketua negara yang mungkin nak buat lawatan kan, subhanallah, rakyatnya boleh tengok dari jarak 500 meter. 1 meter. Pemimpin tu datang mungkin nak resmikan jambatan, bukan besar sangat, jambatan kecil menyeberangi sungai je. Yang datang itu dengan kereta halis pelurunya, kanan kiri kereta kebal yang mengawalnya, fighter jet di atasnya, kan? Semua. Jadi rakyat pun tengok apa tuhnya, ini akan memberi kesan. Itulah, jadi ada satu tujuan untuk memberi kesan pada rakyatnya supaya timbul rasa takut tadi, yukhawwifuhum, untuk menimbulkan rasa tahu. Ini biasanya ada di negara-negara yang punya sangat-sangat diktator. Atau ya mungkin karena ketakutan ya, yang akan sentiasa merasa tidak selamat, merasa tidak aman. Ini talbis yang juga sangat dahsyat, menciptakan jarak antara dirinya dengan yang dipimpinnya, menimbulkan rasa gerun kepada orang lain, sehingga jangan sampai ada orang yang berani mendekatinya, apalagi menyentuhnya, sehingga payah hendak mendapatkan maklumat yang sahih daripada keadaan sebenar rakyat yang dipimpinnya. Mungkin kalau nak melawat pun, ya kena bagi tahu awal-awal lah. 2 bulan dah beritahu nak lawat itu. Jadi sibuklah ketua-ketua kampung tadi menyediakan ini, buat yang baik-baik, jalan yang lupa ditarnya dahulu, pagar yang tak bercat dicatnya dahulu, rumah yang buruk juga dulu, pokok yang sengit, semualah datang semua cantik. Pasal nak tengok kampung, lawat kampung, nak tengok ternakan ikan ke, ternakan ayam. Ya kayaknya adalah sikap penternakan yang instan. Ayam tu dia nak terus semua dapat telur. Satu ladang.
Ya, sebagai pemimpin mungkin tengok, oh bagus, alhamdulillah, kampung ni sudah maju. Kerana yang menternak ayam pun semuanya ayamnya gemuk-gemuk dan sudah bertelur. Peternak ikan keli pun yalah, baru minggu lepas dihantar tu. Pemimpin balik ke ibu negeri dia, ambil balik ayam tu, kan ayam pinjam. Coba kalau begini yang berlaku, apa yang ada? Dan ini pernah berlaku di planet bumi ini. Pernah berlaku di planet bumi. Nak katakan salah pemimpin sepenuhnya juga tidak. Tapi memang begitulah sistemnya. Umar bin Khattab tak pernah begitu. Buat lawatan tak pernah bagi tahu. Umar bukan tak pernah turun padang. Umar bukan tak pernah turba. Turun bawah. Turun padang tu tak pernah lah. Pemimpin ku ada turun turba. Turun bawah. Kalau boleh pinjam bahasa yang Sanskrit, Umar selalu beranjang sana. Memanglah kita faham. Anjang sana turun padang. Dan tengok sekali Umar beranjang sana, mana beritahu? Pengawal pribadinya pun tak tahu. Dia sendiri bahkan menyamar sekana ingin mendapatkan maklumat keadaan yang sebenar-benarnya, sejujur-jujurnya. Bila rakyat masa itu terang merah, merah, lalu biru-biru lah, kotor-kotor lah, sehingga mendapat gambaran maklumat yang betul-betul sahih. Bukan hanya itu bagus sekali. Memang setan geleng-geleng kalau tengok pemimpin seperti ini. Lebih-lebih lagi menyamar. Tapi kalau selalu menyamar, malah orang tak kenal yang dia pemimpin, ya. Tak boleh. Itu yang dimaksudkan. Tapi susah nak cari, sangat-sangat susah. Era moden seperti ini. Bukan tidak ada. Sebab tengok hadis Nabi SAW, muka surat 162. Subhanallah. Ada tengok dalam bukunya itu. Rasul Abu Maryam Al-Asadi telah memberikan sebuah hadis Nabi SAW. Hadis ini riwayat Abu Daud, Al-Hakim, At-Tabrani, dan Munas Asmin. Hadisnya berbunyi, man wallahu Allahu azza wa jalla syai'an min umuril muslimin fahtajaba duna hajatihim wa hallatihim wa faqrihim ihtajaballahu azza wa jalla duna hajatihi hallatihi wa faqrih. Sesiapa yang dilantik oleh Allah, diberi kuasa oleh Allah untuk memimpin, mengurus sebagian urusan kaum muslimin, kemudian ia menghalangi segala keperluan mereka dan kefikiran mereka, maka Allah Subhanahu wa taala pasti akan menghalangi segala apa yang dimemerlukan oleh mereka. Siapa saja pemimpin, man wallahu, Allah bagi dia pemimpin, lalu dia menghalangi, menutup dirinya, saya katalah menciptakan jarak, buat parit jurang yang lebar lagi besar, meninggikan pagar dan menebalkannya, sehingga orang-orang yang susah, yang ada keperluan, payah hendak minta bantuan kepadanya. Kalau itulah nawaitu si pemimpin tadi, menciptakan jarak seperti itu, niscaya Allah pun akan halang dia, akan Allah tidak akan menolong akan dia, akan hajatnya dan kefakirannya. Sedangkan ada pepatah Arab mengatakan, sayyidul qaumi khadimuhum. Apa ya bahasa Melayunya? Sayyidul qaumi khadimuhum. Pemimpin suatu kaum itu, pemimpin suatu bangsa itu, khadimuhum, hakikatnya adalah khadam mereka. Pemimpin itu hakikatnya adalah khadam. Khadimuhum, khadam kepada yang dipimpin. Jadi bertugas untuk lebih melayan, bukan minta untuk dilayan. Kalaulah hak
hakikat kepemimpinan dihayati seperti ini, saya ingat susah nak berebut jadi pemimpin ya. Mungkin tidak ada kempen ya. Kalaulah difahami benar-benar bahawa hakikat seorang pemimpin itu adalah pelayan. Ya, siapa mau jadi pelayan? Kepemimpinan adalah taklif, bukannya tashrif. Apa itu? Kepemimpinan ialah taklif. Taklif itu bebanan. Bebanan yang Allah bebankan, bebanan yang Allah berikan kepada orang itu untuk dilaksana. Itu taklif. Seperti mana perintah, larangan, mesti buat, mesti tinggal, itu namanya taklif. Bukannya tashrif. Tashrif maknanya kemuliaan. Bukan. Bukan kemuliaan, tapi taklif, bukan tashrif. Kalaulah setiap kita memandang bahawa kepemimpinan itu taklif, bukannya tashrif, hakikat pemimpin itu adalah khadam kepada yang dipimpinnya, sehingga apa yang dilakukan olehnya mesti berorientasikan maslahat bagi umatnya. Tasarruful imam manutun bimaslahatil ummah. Tasarruful imam manutun bimaslahatir ra'iyah. Apa saja program yang dilaksana oleh pemimpin mesti manutun bimaslahatil ummah, mesti selari sesuai berorientasikan kemaslahatan yang dipimpinnya. Bila kepimpinan dilihat dari seperti ini, ya insya-Allah talbis ini tidak akan ada. Talbis ini tidak akan berlaku. Syaitan pasti akan kebuluran. Iblis pasti akan menyesal apabila melihat hamba-hamba Allah, Bani Adam, yang diberi kuasa memimpin. Istikhlaf dalam bahasa Arabnya. Bani Adam yang diberi kuasa istikhlaf, kuasa memimpin, menjadi khalifah. Yang keempat, apakah talbis iblis yang keempat? Bahwasanya mereka, saya baca Arabnya dahulu ya. Yang keempat, annahum yasta'miluna man la yasluh mimman la ilma indah. Mereka ini suka pemimpin yang kena talbis iblis, dan pemimpin yang suka melantik pegawainya yang tidak baik, orang-orang yang tidak memiliki ilmu, tidak cekap, langsung tidak kompeten dalam jawatan yang diberikannya. Bila seorang pemimpin cenderung melantik kaki tangannya, pegawai-pegawainya daripada kalangan la yasluh, tidak layak, tak layak, mimman la ilma indah, dari golongan yang tak ada la ilma, tak ada ilmu berkaitan dengan tugasan yang tak diamanahkan. Ini sudah ada talbis. Habis pengangkatannya berdasarkan apa kalau bukan kerana ilmu biasanya? Kroni, kerobat. Tengok Ibnul Qayyim Al-Jauziyah jemaah sekalian, ini bukan penganalisa politik hari ini. Ibnul Qayyim Al-Jauziyah bukan, beliau adalah wafat pada tahun 597 Hijriah. Sekarang 1436. Beliau wafat pada tahun 597. So berapa tahun dah? Dapat 900 lebih ya. Ya? Wajib? Ya. Dah dekat satu. Kalau 1,000 apa nama Babu? 10 tahun, 1 dekad, 101 abad terjadi. 1000
1000? 1 milenium. Milenium. Wah, lupa pula. 1 milenium. Hampir. Waktu tu agak-agak UM dah ada belum? UM. Sudah? Pak Ali sudah? Belum. Harvard University? Oxford University? Belum Belum. Tapi Ibnu Qayyim sudah berfikiran cerdas dan jauh. Sudah diingatkan para pemimpin. Kalau kamu diberi kuasa memerintah dan kamu hanya memilih pegawai-pegawai yang tak layak hanya karena ada hubungan kerabat, hancur. Karena itu sudah habis. Kan bakal menemukan sekarang ni, ya memanglah Ibnu Qayyim belum mengenal apa itu istilah, apa Ibnu Jauzi belum kenal apa yang dipanggil kroni, apa dipanggil konco, apa konco ya, konco ya, apa ji, konco kan namanya, kuncu, ponco itu dekat ponco. Tak, apapun istilahnya, tapi Masya Allah, dari mana beliau boleh tahu seperti ini? Kecenderungan orang yang ada kuasa, yang lemah iman pegangan agamanya, mudah dipermainkan oleh iblis, laknatullah alaih. Satu di antaranya, bila penguasa tadi, yakni cenderung memilih pegawai-pegawainya bukan mereka yang layak. La yasluh tu memang tak layak langsung lah. Saluha tu mana layak ya, patut. Soleh. Amal soleh dari segi bahasa maknanya amal yang layak, yang patut. Harfiah dia. Jadi kalau umpamanya dia tu mukmin ke bukan, oh dia mukmin. Sebagai orang mukmin tak patut buat macam tu. Maknanya yang dibuat itu tak soleh. Amal soleh, amal yang patut. Amal yang layak, amal yang patut dibuat oleh seorang mukmin. Bila orang mukmin buat macam itu dan agama kata tak patut, tak boleh, maknanya bukan soleh. La ilmah mimman la ilmah, tak ada ilmu. Wala taqwa fatajtalibu du'a alaihim bidzulmihin nas wa dhimul haram bil miyal fasidah. Sebab tujuannya memang bukan untuk buat kerja. Lantik orang macam ni tujuannya bukan buat kerja. Tujuannya ialah untuk menguatkan kekuatan yang ada pada. Wow, luar biasa. Hampir 1 milenium sarjana muslim yang hebat ini sudah dapat meneropong masa depan Bani Adam. Saya tak tahu, mungkin 1000 tahun lagi lebih dahsyat lagi. Mungkin 1000 tahun lagi mungkin ada lebih dahsyat daripada itu. Jadi negara dipimpin oleh ketua negara, sama ada presiden atau Perdana Menterinya, timbalan presiden ataupun wakil presiden timbalan menterinya, sehingga barisan kabinetnya, pegawai-pegawai yang tinggi, semuanya anak beranak. Semuanya adik-beradik dari belah dia dan belah isteri dia. Hingga ketua guru-guru besar, sepupu, 2 pupu. Sehingga senang kan nanti mungkin kalau bayangkan ya, kalau seorang pemimpin melantik pegawai kerajaan untuk berkhidmat kepada rakyat, bukan kepada melantik mereka yang layak, bukan melantik mereka yang ada ilmu, menguasai bidang kerja yang ditugaskan, tapi tujuan hanya untuk takwiyah, untuk menguatkan, menambah kekuatan supaya dia makin sangat. Ya, ini karena awal-awal tadilah, karena merasa Allah sayang sehingga boleh buat apa saja. Akhirnya dibuatkannya jarak, sehingga orang susah pun payah nak jumpa. Kan begitu tadi. Orang yang teraniaya payah dapat pembelaan. Diciptakannya haibah sedemikian rupa. Haibah ni ke tadilah. Umar bin Al-Khattab bukan tidak ada pengawal. Umar bin Khattab bukan tidak punya aspri, asisten pribadi. Lai PA bahasa taman tunnya. Bahasa Melayunya PA. PA itu PA kan. Personal assistant. Ini aspri.
Ada bodyguard dia. Tapi Umar pernah melakukan perjalanan, tadilah pernah balik daripada, selepas Umar balik daripada beranjang sana. Anjang sana yang itu turun padang, Tupa. Penat, belum pun sampai ke Madinah, ke rumah sudah penat, letih, rehat di tepi jalan, tertidur pula di bawah pokok tepi jalan yang rindang tanpa ada pengawal. Wahal masa itu dia berstatus Amirul Mukminin, ketua agama sekaligus ketua negara. Karena dia yang memimpin kerajaan Madinah, dia juga yang jadi imam solat, dia juga imamkan khutbah. Kan pada zaman dulu bila mesti begitu ya. Dia bukan sekadar pemimpin negara, tapi juga pemimpin agama. Karena bila solat dia jadi imam. Jadi, berat sungguh orang dulu ni, sangat berat. Sangat berat. Jadi Umar khutbah fasih sebagai orang Arab. Jadi bila perang, ya hebat. Bukan semua orang pada masa itu suka Umar. Ada yang benci. Sebaik manapun manusia ada yang benci. Nabi pun tak dibunuh apa. Pada zaman Nabi pun ramai yang tak suka Nabi. Hatta kematian Umar pun kan dibunuh orang. Tapi macam mana Umar boleh dengan begitu selesa, tertidur? Bukan sengaja nak tidur tepi jalannya, penat, mengantuk, dia nak tidur. Jadi kalau maknanya cukup tinggi ya, dia punya keyakinan pada dirinya yang dirinya selamat. Sekarang mungkin tidak daripada atas, memang diperlukan. Pemimpin negara manapun diperlukan, dipanggil pasukan apa tu, yang pengawal, yang jaga. Mesti negara mana itu dah memang begitulah ya. Bahkan kalau pemimpin negara-negara besar, Masya Allah, pasukan pengawal dia kan, keselamatan dia, berlapis-lapis dan ramai. Nak ini kemana nak ikut. Memang perlu. Tetapi jamaah sekalian, bila keterlaluan sebenarnya apalagi tujuannya hanya untuk haibah, sehingga buat apa saja nanti orang tak berani tegur. Hatta tengok yang keempat ni, sanggup yasta'milun. Yasta'milun maknanya mengambil, melantik pekerja, melantik pegawai, mempekerjakan daripada amilah orang yang tak layak. Ya sudah, bila dah itu dah mana sudah hancur. Sedangkan syarat yang diperlukan jemaah sekalian untuk menjadi pegawai, mulai pegawai yang paling rendah hingga pegawai yang paling atas, syarat yang diperlukan menurut agama kita, Al-Quran, berdasarkan Al-Quran, syarat yang diperlukan untuk seseorang itu layak menjadi pegawai, pekerja, imam pekerja yang paling bawah hingga pekerja yang paling atas, pembantu rumah hingga, sebenarnya hanya ada dua saja. Secara umum hanya ada dua. Itu dinyatakan dalam Al-Quran. Coba perhatikan ayat ini. Pertama, apa syaratnya kita lihat dahulu. Lihat surah Yusuf, coba. Ini syarat yang diperlukan untuk kita, manusia. Ayat 54. Kalau jamaah menjadi bos, jamaah menjadi ketua jabatan, jamaah menjadi ketua apa sajalah, CEO satu syarikat besar, atau jamaah katalah inginkan pembantu rumah, nak cari pramuwisma, hanya perlu dua syarat ini yang kita lantik, yang kita ambil. 54. Wa qala al-maliku tuni bih. Berkatalah raja Mesir, penguasa Mesir, ituni bih, bawalah Yusuf itu menghadapku, bawalah kepadaku Yusuf. Selepas Yusuf
bebaskan daripada penjara, bawa Yusuf jumpa aku. Astakhlishu li nafsi, aku nak pilih dia untuk mengganti diriku. Jawatan ini ada tugas besar yang aku nak berikan pada Yusuf. Nampaknya sangat-sangat transparan ini Malik Mesir ini. Sangat-sangat transparan. Jadi apa dipanggil, apa yang disebut nilai transparansi itu begitu ketara sekali. Apa transparan? Sangat telus. Telus ke tulus? Telus. Kalau tulus ikhlas. Oh, itu tulus ikhlas. Telus. Yang tembus pandang tu? Oh, itu Lord. Oh, tembus. Oh, itu tembus. Aku nak pilih dia. Begitu, bukan senyap-senyap. Kemudian apalagi falamma kallamahu, maka tatkala raja itu telah bercakap dengan Yusuf. Ini semacam temu duga lah ni. Selepas diinterview panjang lebar, qala, kata Raja Mesir, innakal yaum, sesungguhnya hari ini engkau Yusuf, sesungguhnya hari ini. Ka tu engkau, kau tu mana Yusuf lah. Sesungguhnya hari ini engkau Yusuf, ladaina, di sisi kami. Tu nak diberi kedudukan yang sangat dekat dengan Malik. Diberi kedudukan jawatan yang sangat dekat dengan Malik. Kalau selama ini dianggap pengacau keluarganya, wahai itu hanya fitnah. Kalau selama ini dianggap hamba sahaya yang tidak mengenang budi, kemudian dipenjarakan bukan karena kesalahan, sekarang Yusuf telah dijadikan orang yang paling dekat dengan istana, dengan pusat kekuasaan. Ladaina makinun, makin tu mana mempunyai kedudukan yang kuat, amin, dan dipercaya. Amin, dipercaya, terpercaya. Apa kata Yusuf? Qala ja'alni ala khazainil ardi inni hafizun alim. Berkatalah Yusuf, jadikanlah aku untuk menjaga perbendaharaan negeri Mesir ini, karena sesungguhnya aku adalah hafiz. Hafiz itu menjaga, memelihara. Alim, mengetahui. Di sini ada syarat-syarat yang penting. Pertama, orang yang nak dijadikan pemimpin, apa saja, orang itu mesti amin, boleh dipercayai, amanah dalam bahasa Melayu. Dan hafizun alim, berilmu, menguasai kerja yang diamanahkan. Jangan jamaah lantik, Menteri Keuangan yang memegang ijazah masak-memasak. Dia ada PhD. Apa PhD dia? Masak. Lah, tak sesuai lah. Mesti menguasai bidang yang tak diamanahkan dan boleh dipercaya. Itu satu. Bila nak lantik jadi pemimpin, pegawai kerajaan, pegawai tinggi kerajaan, hatta ketika kita nak mengambil, melantik pekerja biasa sekalipun, pekerja biasa sekalipun pun kena ada syarat ni. Coba, ini nak melantik pegawai tinggi kerajaan, sekarang nak mengambil pekerja biasa pun, syarat ni kan juga ditetapkan oleh Al-Quran. Lihat surah Al-Qasas ini. Ini nak mengambil pekerja biasa, pekerja biasa. Surah apa? Al-Qasas. Al-Qasas sebenarnya surah yang ke 28.
Istajirhu. Ayat yang ke-26. Ketika salah seorang putri Nabi Shu'aib, ceritanya yakni kedua anak Nabi Shu'aib, kedua anak perempuan Nabi Shu'aib ini mengembala kambing kerjanya. Seorang anak perempuan, anak dara perempuan, kerja dia mengembala kambing di padang pasir bersaing dengan kaum lelaki. Memang tak glamour langsung, tapi halal. Dia mesti buat kerana mengambil alih tanggungjawab yang selama ini dipikul oleh bapanya, tapi malangnya bapanya telah uzur. Syaikhun kabir. Nabi Shu'aib telah lanjut usia, tentulah tak larat lagi nak bekerja dengan kerja keras kuat seperti itu. Maka anak mesti mengambil alih tanggungjawab ini. Sementara anak Nabi Shu'aib ini perempuan, ya. Ini contoh yang paling baik sekali. Bermakna kerja seperti itu bukan masalah patut tak patut, layak atau tidak layak, boleh atau tak boleh. Dalam agama ni jamaah sekalian, kerja ni sebenarnya ada dua saja dalam agama. Halal atau haram, itu saja dalam agama ni. Tapi dalam budaya kita dah ada lain pula. Ada bukan halal haram pada yang diambil kira. Kerja kasar ke kerja lembut, kerja halus. Kalau kerja kasar tak nak. Mana ada, awak ni perempuan, awak kerja itu angkut batu kat bangunan, kerja kat mana? Awak punya anak kerja mana? Kerja bank katanya. Kerja bank. Kan dia tu dulu SRP apa tak lepas no. Yalah bang, ada bang kat Kuala Lumpur. Rupanya bangunan. Rupanya kerja bangunan. Saya ingat bank, rupanya bangunan. Awak itu, yalah itu aja yang mampu. Itu kerja lelaki lah, kena angkat. Itu kerja kasar. Coba, kan fikiran kita lebih itu kan. Ada kerja halus. Kerja halus. Kerjanya sentiasa, bahkan nanti tangannya pun jadi halus. Dan ada apa namanya kekosongan. Apa? Ya, sana tukang urut. Ada tapi rumah urut tu rumah urut halal sebab ada lesen. Iya kerjanya senang. Ada aircon kan, ada ini, pakai uniform kan. Dan ya, tak kuat pun tak apa, sebab ada yang diurut pun bukan mau kuat sangat. Iya katanya, tukang urut. Oh iyalah, baguslah. Akhirnya itulah kan elok. Perempuan tak sepatutnya kerja angkut batu, pecah batu, angkut kayu, potong kayu. Ya. Itu kerja kasar. Tak sesuai. Coba, kan bahasa tak sesuai. Siapa yang kata sesuai? Kita ini melihat masalah dengan menggunakan cermin, kacamata agama atau kacamata apa sebenarnya? Kalau kita menggunakan kacamata agama, sebab banyak kadang-kadang agama kata boleh, kita kata tak boleh. Ingat, agama ini, Allah ni suruh kita melihat segala masalah dunia, mulai dari yang paling kecil hingga yang paling besar, dengan menggunakan kacamata agama, menggunakan teropong agama, bukan yang lain. Kalau menggunakan kacamata agama, memang betul lah, pasti betul. Walaupun mungkin tidak kita sukai, walaupun kita tidak, orang yang tak suka. Saya nak beri satu contoh. Jamaah melihat anak dan pasangan hidup ni sebagai apa? Kita melihat anak kita dan pasangan hidup ini sebagai apa? Sebagai siapa? Buah hati. Apa? Buah hati. Teman hidup. Apa? Jantung, hati, intan payung. Inilah pasangan hidup dan anak-anak ni. Anak-anak yang comel-comel, yang benih, yang manja-manja. Ini kita melihatnya sebagai apa, sebagai siapa bagi kita. Dan masa kita panggil apa? Sebagai buah hati, intan payung.
Mungkin kata Iman, oh ya betul, itulah buah hati, inilah buah hati saya, inilah yang suatu akan mengganti saya nanti. Inilah sini sebab saya akan jaga dia seperti mana menantang minyak dalam tempayan. Tapi coba tanya Al-Quran, itu tak tahu kita melihat menggunakan apa, teropong apa. Tanya Al-Quran, anakmu itu adalah fitnah bagi kamu, anak dan istrimu itu adalah musuh bagi kamu. Tanya dalam surah Al-Ghabun. Masalahnya, pernahkah kita atau sesering apa kita melihat pasangan hidup dan anak itu adalah musuh bagi kita? Tak pernah pun, tak pernah dia lihat musuh. Mana boleh musuh. Pernahkah kita melihat harta dan anak itu sebagai fitnah? Fitnah boleh jadi ujian, fitnah boleh jadi penyesatan yang menyebabkan kita jadi sesat, fitnah boleh jadi azab yang menyebabkan karenanya kita kelak diazab. Fitnah dalam arti kata bakar. Fitnah dalam bahasa Al-Quran ini maknanya ada 4 ini. Boleh jadi ujian, kesatan, azab, dan membakar. Jadi Allah suruh kita melihat anak, harta ini adalah fitnah. Maknanya macam mana supaya, karena Allah kata ia adalah mungkin punca nanti aku disiksa, sebab nanti aku jadi sesat, penyebab aku nanti dibakar. Ini adalah ujian. Macam mana supaya mereka ini berubah? Itulah tanggungjawab kita. Tanggungjawab kita selama hidup, biar ini berusaha mengubah mereka ini bukan lagi menjadi fitnah, tapi menjadi qurratu a'yun. Qurratu a'yun bukan, Allah tak kata anak kamu qurratu a'yun. Allah suruh kita berdoa, berusaha mengubah mereka daripada fitnah menjadi qurratu a'yun. Tidak lahir aja sebagai qurratu a'yun, tidak. Itu yang saya katakan tadi. Kita sering kali melihat masalah tidak menggunakan kacamata Al-Quran, sehingga bingung. Sekecil apapun, yang paling kecil apapun. Jadi kedua putri, kembali pada kedua putri anak Nabi SAW tadi, kerja kasar, kata orang sekarang, kerja kasar, mengembala kambing di padang pasir bersaing dengan kaum lelaki, anak dara. Zamannya susah nak dapat jodoh ya kalau hari ni. You punya anak kerja apa? Lah kambing. Iya, awak tak hantar sekolah ke? Kerja itu tak patut. Ya itu aja. Bapaknya tak kasihan, entahlah bapaknya. Tapi jangan lupa bapaknya orang yang soleh, Nabi pula tu. Nabi Musa diberi pulang oleh Allah untuk menolongnya, kan bicaranya kan. Lepas tolong, ya apa lagi? Balik. Balik itulah, kemudian lain hari pula ayahnya menyuruh salah seorang anaknya tadi untuk mencari Musa yang pernah, pemuda yang telah menolongnya. Setelah dipanggilnya, datang ke rumahnya, lalu Nabi Musa ya macam wawancara juga tadilah. Ada interview, ada temu duga. Bincang. Salah seorang daripada anak Nabi Shu'aib belum pun diminta pendapatnya, dia pun dah bagi cadangan pada ayahnya. Ayat 26 itulah. Qalat ikhdahuma, berkatalah salah seorang kedua putri Nabi Shu'aib tu. Tak tahu yang kakak atau yang adik, tak sebut sini. Biasanya yang cakap ni kakak ke adik. Oh, yang adik yang cakap. Dia kata, ya abati, wahai bapakku, istajirhu, ambillah anak muda ini sebagai pekerja. Maknanya suruh dia kerja, kemudian kita bagi upah. Ajrun itu upah. Daripada Pak Ajrun. Ajrun maknanya upah, istajir maknanya ambil dia, suruh dia kerja, lalu kita bagi upah. Ambil pekerja. Ayah, ambillah anak muda ini menjadi pekerja kita di rumah ini. Lagi pula, ialah kerja ini itu kerja berat ayah, mengembala kambing. Bukan saya tak mau, tapi kan sudah ada anak muda yang ini. Kenapa anak Nabi Shu'aib mencadangkan? Dia tahu, inna khaira man istajarta,
sesungguhnya sebaik-baik orang yang engkau nak ambil ia sebagai pekerja ayah, syaratnya dua. Satu, al-qawi. Dua, al-amin. Qawi itu maknanya kuat. Kuat bekerja, tahu bekerja, menguasai pekerjaan. Dan yang kedua, al-amin, amanah. Anak Nabi Musa tahu sangat bagaimana kuatnya Nabi Musa ketika ia membantunya memberi minuman kepada kambing piaraannya. Anak muda ini memang hebatlah. Memang boleh bersaing, kerja kuat dan tahu caranya. Yang keduanya amanah, dia tahu. Macam mana tahu amanah? Ialah Nabi Musa orang yang pemuda yang sangat-sangat sopan. Selepas ditolong, ya kemudian perempuan tadi balik. Musa pun tidak sempat bertanya siapa, tinggal di mana. Apalagi masa itu kan belum ada handphone ya. Nabi Musa pun taklah kejar-kejar dia sambil bersiul-siul. Hai, takkan tak ada apa-apa. Betul-betul tak sempat pun. Jadi, wah, si anak perempuan ni betul-betul anak muda yang paling amanah lah. Dia ikhlas menolongnya. Ya memang begitulah cara menolong ya. Ya mau menolong aja lah, tak payah umpamanya. Dari mana ni? Banyak barang yang dibawa. nak tolong macam-macam pertanyaan. Ya tolong aja lah, tak payah. Berat ke? Ya memang berat lah, namanya beg sebesar kontainer. Banyak ke yang dibeli? Dari mana? Macam interview. Tolong udahlah. Jadi, tengok. Ini pekerja ni. Buruh istilahnya. Pun syaratnya kuat bekerja, menguasai pekerjaan dan boleh dipercayai. Tadi untuk melantik pegawai kerajaan tinggi Nabi Yusuf pun demikian juga. Kuat bekerja, menguasai pekerjaannya dan boleh dipercayai. Pekerja kasar pun macam itu juga. Dan syarat ini ditetapkan oleh Allah bukan hanya bagi anak cucu Adam, tapi juga bagi golongan jin sekalipun. Di kalangan jin pun ini syarat dia. Lihat surah An-Naml. Surah An-Naml. Surah semut. Ayat 27. Surah 27 ayat 39. Ketika Nabi Sulaiman inginkan singgasana Bulqis dipindahkan daripada negeri Sabak ke Palestin, sebelum Bulqis dan tenteranya tiba. Sebab Nabi Sulaiman tahu bahawa Bulqis akan menyerah dan akan bergerak datang ke Palestin nak menyatakan nak menyerahlah. Dan Nabi Sulaiman mau singgah sana dia dipindahkan ke negerinya sebelum mereka tiba. Ini bukan kerja yang mudah ni. Nak memindahkan singgah sana yang terbina daripada emas, perak, maknanya daripada barang-barang logam. Sangat berat. Tak ada siapa yang berani menyaut cabaran Sulaiman ni. Ini apa namanya ni? Nabi Sulaiman buat satu ni kan ada kan kisah-kisah lama, kerajaan Singapura Melayu lama, bila ada sultan punya hajat ke apa, katalah putrinya sakit ke, disuruhnya lah yang juru juru hibah tu yang pukul gong tu, tung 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 tung, rakyat sekalian, siapa yang dapat merawat putri tuanku akan diberi hadiah 50 ekor kambing dan akan kan tu? Ya, pengumuman seperti apa pengisytiharan untuk menawarkan satu pekerjaan, pekerja, tugasan, dan siapa yang berjaya nanti akan diberi hadiah ni, apa namanya ni?
Jamaah boleh buka kamus dewan, nama dia Sayembara. Tengok buat kamus dewan ya, Sayembara namanya. Namanya dah kerajaan dah buat kamus bahasa Melayu tak pernah dibaca. Malah dipelajari kamus apa namanya? Bahasa Taiwan ni. Kamus tu Sayembara. Masa itu ketika Nabi Sulaiman mengadakan sayembara, tak ada siapa pun yang berani menyaut cabarannya. Di kalangan semua jin senyap. Hanya jin seekor ke seorang ya? Seekor aja ya. Takut marah, jin marah susah nanti kita. Kalau dipanggil seekor jin marah mengamuk nanti susah kita. Ada seekor jin yang paling kuat sekali, nama dia Ifrit. Ayat tu tengok. Qala ifritun minal jin. Berkatalah Ifrit, dan Ifrit tu jin, golongan jin. Ada pendapat ulama jemaah sekalian, di kalangan jin ini yang paling jahat sekali namanya iblis. Paling jahat. Tidak ada yang lebih jahat daripadanya. Yang paling jahat diberi nama iblis. Yang paling kuat sekali, kuat, sangat-sangat kuat, namanya Ifrit. Jadi bila sebut Ifrit, itu mana jin yang terkuat, sangat-sangat kuat. Sedangkan jin yang biasa pun kuat juga. Jin yang biasa pun pergerakannya sangat pantas. Kalau setakat KLJB, helai. Jin yang belum balik pun KLJB pun sampai dah. Itu jin belum balik, dipanggil tuyul. Sebabkan dia masih dibenarkan tak berbaju. Karena masih dibenarkan tidak menutup aurat, sebab dia belum balik. Kan tuyul tu katanya tak menutup aurat kan, tanya. Ya, sebab dia belum balik, dipanggil jin yang belum balik, namanya tuyul. Takat JB KL zup sampai, itu yang belum balik. Yang dah balik lagi pantas. Yang Ifrit, janganlah, memang tak boleh bayangkan. Sebab itu hanya Ifrit saja yang mendakwa mampu menyaut permintaan Sulaiman ni. Dia kata, ana atika bih qabla antakuma mimaqamik. Aku, wahai Sulaiman, boleh membawakan singgah sana Bulkis daripada Sabah ke Palestin sebelum engkau meninggalkan tempat ini. Waktu Nabi Sulaiman mungkin sedang mempengerusikan satu mesyuarat tergempar, dan jin sanggup, aku akan pindahkan, pastikan si Al-Balqis berada di tempat ini sebelum majlis ini bersurai. Berapa lama? Wallahualam. Kalau 1 jam, 1 jam, 2 jam, 2 jam. Nabi Sulaiman tak apa, kata tidak pun tidak, kata iya pun tidak. Tapi jin buat apa? Pengakuan. Dia kata, inni la'alaihi laqawiyyun amin. Sesungguhnya aku alaihi, atasnya, atas kerja ini wahai Sulaiman, qawi. Qawi maknanya kuat, mampu melaksanakan tugas itu. Ada kemampuan, ada kelayakan. Dan amin, amin dapat dipertengok. Dan bukan itu sahaja, hatta malaikat pun jemaah sekalian, malaikat Jibril yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi pesuruhnya bagi menyampaikan wahyu pun disebutkan dalam Al-Quran. Dzu quwwatin. Jibril ini mempunyai kekuatan yang sangat luar biasa. Dan Jibril itu pun diberi nama oleh Allah Ar-Ruhul Amin. Jadi sebenarnya syarat untuk mengambil pekerjaan ini, kalau ikut Al-Quran, senang. Tak kira lah, mulai pada tadi Musa sebagai pekerja buruh kasar kan. Buruh kasar kan Musa tadi. Sebab syaratnya suruh bekerja tadi apa? Ialah kena bekerja dengan calon pak mertua dia 8 tahun. Kalau nak cukupkan 10 tahun, terpulang. Baru nanti akan dikawinkan dengan salah seorang daripada anak Nabi Shu'aib. Terserah Musa nak pilih yang mana, kakak atau adik. Syaratnya, mas kawinnya bekerja 10 tahun. Mahal sungguh mas kawin Muslim.
Ya tak apalah, anak Nabi kan? Nabi Musa menjadi pekerja buruh kasar, syarat yang diperlukan qawiyun amin. Nabi Yusuf nak menjadi pegawai kerajaan, pegawai tinggi kerajaan, nombor 2 selepas sultan, berkuasa mutlak di Mesir dalam mengurus ekonomi negara. Oh, maknanya kalau sekarang apa namanya tu? Menteri apa tu? Kewangan ya. Bukan sekadar keuangan lagi, sebab khazain itu mana hasil mahsul negara. Jadi bukan sekadar kewangan ringgit, tapi semua. Wih, kalau tidak menguasainya dan tidak amanah, dia menguasai, tahu bekerja tapi tak amanah, hancur. Dan tengok Nabi Yusuf, boleh akhirnya Mesir, negeri negara yang berjiran dengan Mesir, kebuluran karena 7 tahun tidak hujan, tak ada pokok hidup. Mesir tetap mewah karena semasa musim hujan, Nabi Yusuf galakkan supaya mereka rajin menanam. Bila musim menuai, dan Yusuf galakkan banyak menyimpan. Ambil sedikit untuk keperluan harian, selebihnya simpan. Nanti bila tiba musim kemarau 7 tahun, tak boleh tanam lagi, makanlah apa yang disimpan itu, sehingga hidup dia stabil. Masa berpenghasilan, berpendapatan tinggi, hidupnya macam ini, lebih banyak menyimpan. Nanti bila mengalami krisis ekonomi, tetap macam ini. Bukan masa dapat mewah, hidup. Nanti bila krisis, ya, jadi hidup macam ni tidak stabil ni, sakit tu. Yusuf maknanya qawi dan amin, boleh dipakai walhal. Ibaratnya Mesir dengan hasil mahsul buminya, hingga yang sedikit pun di tangan Yusuf. Itu bagi kerajaan. Jin ini makhluk gaib. Ketika menawarkan dirinya ingin nak memindahkan singgasana Bulqis daripada Sabak ke Palestin, pun jin bagi tahu, kami layak wahai Sulaiman, kami sangat-sangat layak, karena kami qawiyun aminun. Bahkan malaikat Jibril yang dilantik oleh Allah untuk menjadi utusannya bagi menyampaikan wahyu kepada para nabinya, pun dinyata oleh Allah, Jibril itu dzu quwwatin, dzu mirratin, mempunyai kekuatan yang sangat-sangat dahsyat di kalangan malaikat. Dan Al-Amin, kan nama Jibril Ruhul Amin. Maknanya jamaah nak cari apa saya pekerja pun daripada peringkat yang paling tinggi hingga buruh kasar, itulah. Bila kita melantik orang jadi pekerja, apalagi kita seorang penguasa yang diberi amanah memerintah sangat besar, lalu yang kita lantik, kita istiqmal. Istiqmal maknanya melantik pegawai tidak memenuhi syarat ini. Inilah talbis iblis. Sepatutnya yang menjadi pertimbangan, dua ini sajalah. Ente mampu, ente kerja kuat, kerja. Ente kerja rajin, dan ente boleh dipercayai. Yang ini biasanya yang kedua ni payah sikit. Sebab yang qawiyun ni banyak sekali. Sekarang yang qawiyun banyak, maknanya ada ilmu dan menguasai bidangnya. Maklum kan semua ada double degree. Bila dah kelulusan tinggi, maknanya boleh kerja lah kan. Hanya satu yang biasanya sulit hendak di ini, aminun. Jamaah suka yang mana? Bila ambil pekerja rumah, katalah yang paling bawah lah, contoh Nabi Musa tadilah. Nak ambil pekerja rumah, nak cari pramu wisma, pramu yang kuat bekerja, pandai bekerja, menguasai pekerja, tahu masak sedap, tahu basuh, tahu segala-galanya, tapi tidak amanah. Atau cari yang amanah, lurus bendul, takut dosa, tapi tak reti kerja. Tak ada je. Suruh masak tom yam, jadi sayur asam. Suruh masak asam podeh, jadi. Suruh basuh baju mahal, bunyinya klorok, tapi amanah.
takut dosa, boleh dipercaya, duit diletakkan oleh majikan di situ saja, di itu pun tidak 1 sen pun dia. Tapi tak boleh. Jawab pilih yang mana? Katalah kalau dipaksa juga karena untuk memilih, karena tak ada apa lain, dipaksa untuk memilih satu dan pilih yang mana? Yang amanah kan? Sebab yang amanah ni susah je macam nak mendidik. Kalau setakat tak tahu kerja, insya-Allah boleh diajar. Tapi berapa banyak daripada kita yang ingin susah sikit je, tak payah susah banyak, susah sikit aja. Katalah pengalaman kurang, kepandaian kurang, maklum belum ada pengalaman, belum mampu bekerja, tapi amanah. Oh, senang sebenarnya kalau kita pilih orang ni daripada yang dah pandai kerja, dah ada pengalaman, macam-macam sijil di dalam resume dia, tapi rekod dia ini sebenarnya budak tu, awak terima budak tu? Ya, terima. Kau terima juga cik bos kau? Oh, pergi jawatan? Ya. Kamu tahu rekod dia? Dia ini maknanya awak ni majikan dia yang ke-17. Dalam 2 tahun awak majikan kelas. Apa sebab? Asyik kena buang. Apa sebab? Sana curi, sini tipu, sini. Iya. Tapi dia pandai kerja. Pening jam sekalian. Tak kira lah 2 ini. Tak perlu banyak syaratnya. Dan alhamdulillah, dunia kita telah berjaya menyediakan pekerja-pekerja yang qawiyun. Universiti setiap tahun melahirkan tenaga-tenaga kerja yang qawiyun. Tapi belum ada universiti yang fakulti. Ya, sebab dengan belajar ekonomi pun tidak diselitkan ekonomi amanah tu tahu. Kan? Adakah mungkin fakulti ekonomi, fakulti kejuruteraan, di situ ada bab ikhlas. Subjek ikhlas selama 4 semester. Ada? Dah ada, kirim salam. Terpaksa orang tu belajar ke Darul Taklim. Sebab dia fikir mungkin ikhlas, qanaah, jujur itu mungkin dianggap tak penting. Mana ada peringkat universiti. Takkan awak masih nak belajar jujur, amanah ini? Harvard University bro, katanya. Kalau setakat ikhlas baca ikhlas, pergi surau tengok. Wah, itu yang paling penting. Dari mana? Siapa yang meletakkan terbalik itu? Yahudi. Percayalah. Pada zaman Nabi yang pertama itu diutamakan amanah. Bahkan Nabi kata ketika ada seorang Arab Badui, "Ya Rasul, tolong beritahu aku ya Rasul, apa itu syariat Islam? Ajar kepada aku apa itu syariat Islam." Lalu Nabi beritahu, syariat Islam itu adalah gini, dijelaskan oleh Nabi lah. Yang wajib ini kamu mesti buat, yang haram ini kamu mesti tinggal, yang sunat ini kamu elok buat, yang makruh ini elok kamu tinggal, yang harus ini terpulang. Dijelas semua sehingga fahamlah si Arab Badui ini. Lepas faham, dia pun minta izin lah balik. Apa kata Yahudi sebelum balik? Wallahi, demi Allah, walladzi ba'atsaka bil haq, demi zat yang telah mengutusmu dengan kebenaran ya Rasulullah. Maknanya bersumpah dengan nama Allah lah. Demi Allah, zat yang telah mengutusmu dengan membawa kebenaran ya Rasulullah, inni la azidu wa la anqus syai'an mimma aftaradallahu alayya. Demi Allah, aku tidak akan menambah atau mengurangi apa yang aku lakukan dalam ibadah, tidak akan menambah atau aku kurangi daripada apa yang Allah telah fardukan pada aku. Maknanya sebagai orang mukmin, aku hanya akan buat yang difardukan dan akan meninggalkan apa yang ditegah. Apa komen Nabi setelah mendengar si Arab Badui kata ini? In sadaqa dakhala jannah. Kalau dia bercakap benar, makna menunaikan janjinya itu, dia masuk surga. Apa yang dimaksud oleh Nabi? Amanah. Dia cakap benar-benar surga jawapan dia. Akhirnya tengok, dia termasuk di negara-negara OIC. Dah ada fakulti ikhlas, fakulti amanah, dah ada. Terpaksa keluar jadi pekerja, kena cari sendirilah kan, macam ya kan ada di surau lepas maghrib kan ada kuliah amanah. Jadi bayangkan ya, ilmu yang sangat-sangat penting.
Alhamdulillah, mungkin di negara-negara Islam, universiti yang terbesar-besar di Islam, masih ada itu, bab itu ada. Mungkin di sana ada tafsirnya, di sana ada hadisnya, di sana ada usul tafsirnya, di sana ada ihsannya. Bayangkan ya kalau orang hanya pandai tetapi tidak ada amanah. Susah. Atau takut dosa tapi tak ada ilmu, pun tak jadi juga kan. Jamaah rela. Sekiranya kerajaan kita melantik orang yang takut dosa, amanah, siang puasa, malam qiyam, wirid panjang, kita lantik, kerajaan lantik dia menjadi menteri keuangan, tapi langsung tidak tahu tentang ekonomi. Ya marilah, ya hancurlah, sebab modalnya hanya takut dosa. Duduk mengurusikan masalahku. Apa itu? Entahlah. Hari ini saya puasa, mengantuk pula. Hancur negara. Modal amanah pun tak jadi. Atau juga adakah kita rela kita letakkan orang bertanggung jawab mengurus ekonomi negara yang tidak mudah, berat, menguasai, ada ilmu, ada kelayakan, tapi tak boleh tak mau juga. Sebab itu tak kira lah. Ini Allah yang cerita ni dalam Quran ni. Jamaah tidak perlu sebenarnya kalau kita cerita etika kerja dalam Islam lah. Saya pernah menyampaikan perkara ni, tapi bukan dengan tajuk etos kerja. Saya tidak gunakan istilah etika, etos kerja, supaya lebih glamour. Sebab kalau etos nanti kan sedikit ada berbau Yunani sikit kan macam. Jadi kenapa? Ya, Islam ada etos kerja sendiri. Hanya modal itu saja, menjadi profesional yang luar biasa. Kita selalu sebut profesionalisme. Apa itu profesional? Tanya pada Al-Quran. Tak perlu cedok jadi barat, hanya perlu menepati dua itu. Dan kupas, uraikan panjang lebar. Pasti kita akan memiliki seorang tenaga profesional yang diridhai oleh Allah. Tidak perlu mencedok yang ini mesti ini. Tak perlu. Terlalu jauh. Sebab itu pada zaman Nabi, Masya Allah, boleh dikatakan tidak ada benda yang tidak ada harta negara yang teruskan sendiri yang terampak nonton. Jadi bila ada kecenderungan melantik yang tak layak, pegawai tak layak, walhal jawatan tu jawatan yang sangat berat, iblis sukalah. Iblis suka. Jadi tidak salah punya kuasa, tidak salah ada kuasa memerintah, tapi ingat kanan kiri kita iblis menunggu. Ini talbis tu ya. Mudah-mudahan diberkati. Iya. Minggu lepas kita bincang tentang redha, syukur, lain-lain ada 4 tentang orang-orang yang ditipu musibah. Pergi di hospital lagi kita akan jumpa orang yang tak tahan bisa apa-apalah. Waktu doktor buat operation atau dia akan merahung sakit tak tahan. Yang bisa pun begitulah. Kadang-kadang dipanggil doktor sampai tak ada bahasa. Jadi adakah ini dikatakan orang fikir doktor tidak sabar? Orang itu orangnya ke macam maksudnya? Orang yang dia bisa sakit dia tak tahan. Meraung-raung atau waktu dia luka tu sakit. Istilah ridha, sabar atau tidak bukan meraung atau tidaknya. Sebab ridha, sabar itu letaknya dalam hati. Bila orang itu ingin marah, kecewa dengan nasib yang dialaminya, dan kecewaan itu dilepaskannya melalui umpatan, makian, itu namanya jazik. Tapi keinginan yang marah tadi, ditahan, tidak lampiaskannya, itu namanya sabar. Walaupun jika sekali menjerit tadi, jeritan sakit itu biasa, itu fitrah, itu sunatullah. Maknanya orang itu masih siuman. Sakit menjerit itu orang itu masih manusia. Dia masih manusia. Sebab kalau dah sakit tapi tak menjerit, itulah maknanya normal lah tu. Asalnya menjeritnya itu pasal sakitnya, bukan pasal tidak puas. Jangan sampai ketidakpuasannya itu
Kalau itu namanya jazi. Kalau masih tahan, namanya sabar. Tetapi kalau sudah tidak ada keinginan untuk marah, baru namanya ridho. Sudah ridho itu sangat tinggi. Paling tidak sabar. Tapi tidak bermakna asal meraung-raung, bermakna dia tak sabar. Belum tentu, mungkin meraung kesakitan. Meraung karena sakit, itu normal, itu manusia. Ya memang begitulah. Maknanya dia masih manusia, begitulah maksud saya. Sebab bila sakit tapi dah tak menjerit, ya mungkin sudah bukan. Iya kan? Orang yang paling alim, paling warak sekalipun, tiba-tiba jari tersepit di pintu, senyum. Itu maksud saya bila sakit doktor tolong sakit. Itu maknanya bukan tak sabar, itu masih manusia gitu aja lah. Sebab kalau itulah jari tersepit pintu hingga tu betul terputus. Mana jari aku lah. Itu maknanya, itu yang saya kata dia masih manusia. Betul kan? Wallahu a'lam.